Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, kito abihan kasadonyo. Batu basa aua malintang, urangnyo elok ramah baso, Tataplah kito bina kasiah jo sayang. Mudah-mudahan sadonyo awak nanti dimasuakan ka sarugo. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin, wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Wa fi ayatin ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Wa qala aidan, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun. Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi, fahuwa khasirun. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi, fahuwa halikun." Rawahul Muslim. Yang kita muliakan dan kita hormati, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Ar-Rahman, Korong Kampuang Baringin, Yang kita muliakan sagalo niniak mamak nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Mudah-mudahan niniak mamak kito, kadi bila tuangku, manti pegawai adat, dan pegawai sarak diberi kesehatan oleh Allah. Amin. Kemudian yang sangat kita muliakan, para alim ulama, nan suluahnyo tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman kito di nagari. Juga sangat kami hormati ibu-ibu bundo kanduang. Ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, balahan nyawo badan diri. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok lapa kami tampek mintak nasi, kok auih tampek mintak aia. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo kanduang batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, puntuang dielo disuruti, kayunyo kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sapariamannyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 taun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu nan lah mambawo jamba, sadonyo masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Dima tahu, Buya? Nampak di ambo di lua tu tadi. Ruponyo beko sudah awak mangaji, kito makan basamo. Ambo ndak ka babaso-baso tu doh, Pak. Ya kan? Bab itu, tadi kami dikirim dek Yal, nama nan Yalnyo? Ha, ya. Itu lokasi nagari ko. Tapi nan takirim denyo, lokasinyo di Ulakan. Sahinggo kami barangkek dari rumah jam 4. Iya kan? Lah sudah salat asar, kironyo tibo di flyover, disuruah belok ka kida. Ruponyo Ar-Rahman nan di Kayu Kalek nan babateh jo Lubuak Buayo. Ba mangko dakek sego, eh. Ba mangko sabanta lah tibo. Ha. Jadi, kecek ambo ka Apak Basirudin, ambo dapek informasi di Sunua patang, nan namonyo Aua Malintang ko malalui Sungai Beringin, Sungai Garinggiang, cek. Ah, ambo carilah sorang. Iya kan? Mapnyo. Alhamdulillah, ditunjuakan dek Allah, nyo tuntun kami sampai kamari. Dan bisa kito batamu. Amin. Ya Rabbal. Ba mangko bisa co itu tu, Pak Ustaz. Itulah manusia. Manusia basifat khilaf, Allah basifat qadim. Manusia ko bara nan kacadiaknyo, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Ndak Kami agiah manusia tu ilmu doh, kecuali saketek. Itulah tajadi kakhilafan-kakhilafan awak, karano ilimu awak dibandiangan jo Allah sangaik saketek. A tandonyo baso ilimu awak saketek, iya kan? Kalau rokok baabu ndak? Yo, baasok ndak? Dek pangatahuan awak kurang, nafsu nan ka muko, sarancak ko lapiak, maisok dalam sajik. Iya kan? Kini iyo indak lai, ko nan katibo ambo ingekan, ah. Bukan sakadar ambo takuik diasok rokok sajo, ndak. Iya kan? Tidak terjaga kebersihan. Iya kan? Iko lapiak iko maha ko mah, Pak. Maha bali. Baserak-serak abu rokok sinan. Jadi, kalau ndak bisa manahan marokok, yo rancak nan di lua tu sajo duduak. Kalau tadanga ka lakang ndak? Ah, lain apa? Ya kan? Jadi, nan katibo, indak piriang tampek asok puntuang rokok ko diasiangan doh, Pak. Tiru Buya Hamka, bali di pasa kini rancak-rancak, gantuang di dindiang ko. dilarang merokok dalam masjid. Iya kan? Kalau ambo uraian, abih ari malakik pagi, Pak. 14 taratik nan dilangga dek urang parokok ko kalau di tampek umum. Bara banyaknyo? Ah, nan 14 tu ndak ado nan suko ibu-ibu ciek jo tu. Bu, ciek se jadi ambo tanyo ka ibu, lai amuah ibu manjawab. Ma nan suko ibu suami parokok jo indak? Ah, lai tadanga dek Apak tu, ah? Iya kan? Itu ndak ado ge ambo selusuri ibu-ibu ko tadi. Tu spontan namonyo. Ya kan? Ha. Jadi, karano bini apak ndak suko doh marokok, ah, barantilah lai. Bab itu di sarugo awak tagamang nanti, Pak. Ba mangko tagamang, di sarugo ndak ado rokok. Tapi kalau ingin masuak narako, ah, masuak lah taruih. Nah. Baa lamak rokok tu Ustaz Ristawardi tahu. Bab itu, inyo parokok berat dulu. Rokok ambo rokok dukun tu, Pak. Ado gudang garam merah. Itu ndak bafilter doh mah. Abih tigo bungkuih sahari di ambo tu. Tu parokok ambo dulu. Tapi setelah saya dicoba oleh Allah dengan sakit, ambo tahan, yo payah jolongnyo, Pak. Labiah-labiah sudah makan. Baitu sajo sudah makan tu. Ah, besok lah baliak, Pak Ustaz, cek. Ya kan? Nyo kan sabatang-sabatang, cek. Ya kan? Tapi ambo tahan taruih. Alhamdulillah, nyo tunjuak elok ka dek Allah. Atu, baitu ambo baranti marokok, lansuang pitih pambali rokok tu ambo tabuangan. 2,5 tahun, dapek untuak ibu umrah. Ha, bara tu, Pak. Ambo etong-etong sajak ambo parokok, lah bara kali umrah ko sajak dahulu ambo baranti. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Jadi, kalau manuruik ambo, indak pai awak umrah, marokok taruih, itu rugi awak. Jadi, apak-apak nan lah parokok, labiah-labiah nan lah agak tuo ko umua yo. Itu awak tambah gaek ko tambah sasak angok, Pak. Ah, ditambah lo jo rokok. Ambo ndak masuak dek ambo tu, Pak, angok Pak sasak, ba marokok jo, Pak. Kalau dirokok ko sabatang, lapang angok dek nyo, Ustaz. Ndak picayo ambo tu doh, Pak. Sabab ambo lah mancubo sakik dek rokok ko. Kan? Diisok tu, lapang angok dek nyo, ndak ado tu doh. Nah, ini. Jadi, iduang ambo tu lah sensitif. Sahinggo babaun tadi rokok tadi, ambo imbau se kamanakan ambo ko tadi. Tolong sampaian tek kamanakan, iduang Buya ndak bisa mambauni asok rokok. Iya kan? Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Nah, jadi ambo minta maaf ya, Pak, apak nan duduak di dalam, ndak bisa marokok, malakik ambo sudah mangaji. Beko lah sudah ambo ngaji, ambo lah ka Padang, ama isok lah sampai pagi. Ya kan? Maaf aja. Bu, Pak, kini lah tanggal bara bulan Rabiul Akhir? Tanggal 24, Pak. Sanjo tadi lah tanggal 25 Rabiul Akhir. Nabi Muhammad tanggal bara lahia? 12 Rabiul Awal. Nan ka ambo tanyoan, Muhammad ma nan kito paringati mauluidnyo malam kini? Kalau nan Muhammad Rasulullah, lah lewat lahianyo. Muhammad Batu Asa. Ado ambo murah sajo, Pak. Ba murahnyo, kandak kito basamo dapek juo. Karano pangurus mandatangan ambo kamari ko, Pak, ndak tangguang payahnyo ko doh. Karano jadwal ko padek dan pangurus harus mangikuti pabilo kami bisa. Ruponyo goreng ayam restoran Sinjai panjang Jambatan Sarimadu, dek jadwal lai sasuai, malam kini kito batamu. Jadi, kaji awak malam kini, Ustaz, mambaco sejarah Nabi. Labiah langkok lai. Kalau Maulid Nabi, itu kalahirannyo sajo. Iya kan? Kalahiran Nabi itu se nan ka dietong. Ah, Nabi ko kan sampai jadi rasul. Di dalam ayat-ayat tadi dimulai dek anak ambo mambaco ayat, cucu ambo yo. Bara umua, Nak? Ah, yo cucu ko. Itu surah Al-Ahzab nan nyo baco tadi. Tidaklah Muhammad itu salah satu laki-laki bapak kamu. Jadi Muhammad tu ndak bapak engkau, ndak, untuk awak tu. Walakin Rasulullah, dia itu Rasul Allah. Wa khataman nabiyyin. Iya kan? Dia penutup, nah, ayat ko harus kito katahui ko, Pak, Bu. Sabab kato dari anak ambo protokol tadi, dunia lah ampia kiamat ko banyak fitnah. Iya kan? Ah, bisa se nanti timbua di Pariaman ko, nyo kecek lo nyo nabi. Nyo panjang jangguiknyo sampai ka pusek, nyo pakai sorban gadang nan ijau tu. Kemudian bajunyo baju gamis tu nyo batungkek, kiri kanan di tangannyo ko tagantuang tasbih, ambo nabi nan ka-26. Iya kan? Nah. Wajib kita tidak percaya. Karena ayat yang dibacakan cucu ambo tadi, "Wa khataman nabiyyin." Ndak ado nabi sudah Nabi Muhammad lai. Jadi awak ndak tatipu doh. Urang nan tak tahu jo ayat tu, Pak, lah banyak nan tatipu. Ado pelatih tenis dulu di Jawa Barat, iya kan? Itu para jamaah, inyo nabi lo keceknyo. Nah, namonyo kaum muslimin para jamaah Tugimin. Nah, tu kok basalawat tu kejo, "Allahumma salli ala Tugimin." Iya kan? Padahal salawat itu hanya untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita di luar salat, kita tambah menghormati beliau. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sabab beliau beda jo awak, manusia pilihan. Nah. Tapi kalau dalam salat, salawat biaso se kito baco, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Bapidato, mangaji sarupo ambo ko, ah, sarupo tadi, ndak baa doh. Kita agungkan beliau. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itu akan sampai kepada Nabi. Ah, barakali kito salat satiok ari. Barakali kito mambaco salawat dalam salat. Iya kan? Ah, jadi baruntuanglah urang Islam nan tak maninggaan salat. Jadi, nan partamo sejarah Nabi tu, ah, nan ka dibaco, Pak Ustaz. Kutiko baliau umua 11 taun, Nabi ko diaja manggaleh dek pamannyo Abu Thalib. Kama dibawo manggaleh? Ka nagari Syam. Baliau tu pai barampek jo kawannyo Nabi ciek, limo. Dari jauah nampak dek Pendeta Buhaira. Pendeta Buhaira ko urang Islam yang masih mengikuti agama Islam yang dibawa Nabi Isa. Jadi, ndak sadonyo lo urang musyrik kutiko Nabi Muhammad ka lahia tu, Pak. Ciek-ciek ado jo nan nyo taat baagamo Islam nan dibawo dek Nabi Isa. Ah, itu ciek lai harus dipahami tu, Pak. Ado urang Nabi Isa agamonyo Kristen je. Ya Allah, badoso tu mah, Pak. Nabi, sajak Nabi Adam sampai Nabi Isa, agamanya Islam. Tu agamo lain tu dari ma? Ah, tanyo ka urang tu. Jan ka ambo ditanyo. Iya kan? Urang baagamo Hindu dari ma agamo tu? Urang baagamo Buddha dari ma? Urang baagamo Katolik dari ma? Iya kan? Ah, justru itulah nan kito syukuri sabananyo partamo, Pak. Manjadi umat Nabi Muhammad ko. Ah, awak kabatulan diagiah dek Allah umat Nabi Muhammad, kampuang awak di Indonesia lo. Ibu-ibu, bapak-bapak, kalau awak ditakdirkan lahia di Vatikan, lahia di Yunani, lahia di Roma, iya kan? Kiro-kiro lai Islam agamo awak? Indak, pasti Katolik. Jadi di Vatikan tu ndak ado urang Islam, Ustaz? Ado, tapi nyo harus sudah tu pindah. Karano kota Vatikan tu khusus untuk agamo Katolik. Ah, urang nan dapek hidayah ado jo, masuaknyo Islam, tapi nyo pindah dari sinan lai. Diagiah dek pamarintah pitih untuak pindah, untuak iduik 2 taun di nagari lain. Iya kan? Karena apa? Orang-orang yang beragama Katolik itu, Pak, tamasuak Amerika jo Inggris, awak Islam ko teroris katonyo, Pak. Bara buruaknyo tuduhannyo. Jadi, ndak boleh di negara itu orang beragama Islam. Amuahnyo mamokoki pitih untuk pindah. Iya kan? Ah, kabatulan ambo lahia di Baso. Ibu-ibu siko jo anak-anak ambo nan mudo-mudo ko lahia di Kampuang Baringin. Iyo ko nan Kampuang Baringin. Ha. Ditakdirkan awak itu, sahinggo agamo awak Islam. Kalau kita murni menjalankan Islam ini, mengikuti Nabi, iya kan? Maka kita pasti masuk surga dengan Nabi. Nah, ambo taruih carito tadi. Jadi, dek Pendeta Buhaira, nampak urang sarombongan tu indak kanai paneh, dilinduangi dek awan, kama nyo malangkah dilinduangi dek awan, indak kanai cahayo matoari. Ya Allah, ambo maliek ko sarombongan dilinduangi matoari. Di dalam kitab, urang nan ka jadi rasul tu indak kanai paneh. Tolong tunjuakan ka ambo, ya Allah, urang nan sakalompok bajalan ko, nan ma nan calon nabi. Ah, ditunjuakan dek Allah. Bagaimana cara Allah manunjukan? Oh, ah, itunyo, ah. Nan umua 11 taun tu, ah, ndak itu kecek Allah tu. Nyo gerakkan se dek Allah urang nan barampek ko mancari aia. "Muhammad, tagak siko yo, Muhammad. Unyian galeh awak, kami ka mancari aia." Jadi, Pak, kato Nabi, ah, urang nan barampek ko, Pak, pai, Nabi tingga sorang. Lai diiriang juo dek awan urang nan barampek tadi? Indak, nan dilinduang jo awan Nabi nan tingga tadi, nampak dek Pandeta Buhaira dari rumahnyo. Ya Allah, lah tahu ambo, rupo nan ketek ko calon nabi, ya Allah. Nan barampek ko, ko kapuyuak tabaliak, katonyo. Ah, kabatulan urang ko lalu lo ka laman Pandeta Buhaira ko. Pandeta Buhaira ko lamak basonyo, Pak. Iya kan? Urang panggalak jago lalok. Iya kan? Muluik manih kucindan, murah bagi urang nan mandanga, raso tagak bapayuang awan, bak mandi di anak sungai, raso diureh pati santan, nan bak disiram aia bungo. Sanang ati urang nyo. "Pak, kama, Pak?" "Kami ka mancari aia." "Ado nasi 10.000 siko, Pak?" Iya kan? Alun bukak kadai urang ko doh. Naiak sajolah ka rumah ambo. Di rumah ado. Ah, macam aia nan katuju dek Apak. Alhamdulillah. Teh talua tapai, ado. Teh talua pinang, ado. Jus naga, ado. Jus tomat, ado. Ah, naiak urang. Tibo di ateh rumah, lah nyo idangan kue, Pak. Kuenyo namonyo kini sandwich. Sandwich. Jadi, roti dibalah, diagiah dagiang panggang, diagiah talua, diagiah sayua. Ado ndak ibu nan bao itu malam kini? Iya kan? Atau nyo katangahan aia. Bapantunlah Pandeta Buhaira ko manyuruah rombongan tu minum. Pantunnyo baso Arab, ndak dapek di den. Kito pindahan se ka baso Piaman. Ah, kecek Pendeta Buhaira ko. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, kito abihan kasadonyo. Urang ko dek sadang lapa, ibu-ibu, bapak-bapak, ndak ado nyo babaso. Ah, katonyo, Dari Pitalah ka Batipuah, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka sawah kami lai namuah, konon maminun nan taedang. Oh. Minumlah, Pak. Sababnyo lah diidangan dek janang sajak tadi. Ya kan? Ambo dek penceramah itu nyo balian dek anak termos ko, jadi aia ambo ko aia tangguang-tangguang angek. Angek bana tu malatua lidah dinyo. Ha, ditangguang-tangguang angek. Jadi aia lah ambo asiangan. Tapi kalau ado tambahnyo aia angek nan lain, alhamdulillah. Ha. Tapi kalau aia pakai paralon tu, tu ndak dingin. Lah sudah urang ko makan, batanyo Pandeta Buaira, "Pak, baa mangko kawan nan sorang tu ndak dibao kamari?" Inyo maunyian galeh sinan mah, beko nyo cilok dek urang. Siko ndak ado urang maliang doh. Aman siko mah, Pak. Imbaulah nyo kamari. Nan kato Pendeta Buhaira, dihimbau dek Abu Talib Nabi ko, "Muhammad, mailah." Mailah tu baso ma tu? Ibu-ibu, bahaso ibu tiok ari tu kan kamahi kan? Ha. Dari bahaso asalnyo kan? Dari bahaso Inggris tu, Bu. Itu hebatnyo urang Pariaman ko. Bahaso Inggrisnyo jadian sajo bahasonyo. "Come here," kecek urang Inggris. "Kamahi," cek. "Wayoi," kecek urang apo? "Hayya," kecek urang Arab. "Wayoi," kecek urang Piaman. Jadi, ado urang Piaman ko nyo tiru bahaso Inggris dan nyo tiru bahaso Arab. Ado ciek lai bahaso Arab nan nyo tiru, pisau. Pisau apo bahaso Piaman ka? Sakin. Itu bahaso Arab, bahaso Al-Quran malah. Sikin. Baa mangko co itu tu, Pak? Agama Islam ini kita harus bangga di Pariaman ini. Agama Islam di pantai barat Sumatera masuknya. Di mana? Di pelabuhan kota Pariaman. Karano agamo tu masuaklah jauah dahulu, nampaklah di urang pari di lauik. Iya kan? Baa cek, kalau kito masuak mambawa agamo Islam, aman cek. Ha, Pariaman. Itu asalnyo tu. Di ibu ndak jaleh ciek je tu. Iya kan? Hanyo manangkok ikan pari kan? Baa, aman. Hanyo parangkaian tu namo ko lai. Pariaman. Jadi banggalah anak-anak kami, anak muda Pariaman, Islam mulai pertama masuk di Sumatera Barat ini adalah di Pantai Pariaman. Tungko banyak tuangku siko, Pak. Tamaik se di pesantren ringan-ringan, atulah dapek ijazah tuangku. Sabab urang lapeh pesantren ko, Pak, ndak sadonyo pasiah maco Quran. Karano ado lidah, Pak, ndak bisa mambedan huruf apo tu. Nyo kan sim, shim, sa. Kalau baco sim, tu di ujuang lidah. Ya kan? Sim. Nah. Kalau mambaco nan banitiak tigo, shim. Nah. Ado lo bantuak ta, tapi titiaknyo tigo. Fa. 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 Ha. Ya kan? Ini harus dilatih terus. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah kaum muslimin yang terhormat, yang saya muliakan. Apo kato Pendeta Buaira, siko aman barang mah, Pak, imbau lah nyo kamari. Muhammad, siko lah nak. Bajalanlah Nabi, Pak. Baitu Nabi bajalan, nyo iriangan dek awan. Sampai ka rumah Pendeta Buhaira. Jo rumah-rumah tu dilinduangi awan. Untuk apa ini kita ceritakan, Pak? Ketika Nabi akan jadi rasul itu, Pak, Arab itu sebagian besar sudah musyrik. Ndak ada agama Islam dipakai urang di sana lagi. Tapi ketika orang musyrik itu berjalan beserta calon nabi, dapeknyo dilinduangi awan. Coba bayangan, Pak, kalau kito manjalankan sunnah Nabi dalam iduik ko. Ah, tu. Nah, ringan-ringan sajo, Pak. Ndak usah ditambah-tambah. Salat di awal waktu. Kalau awak mukim, lai tahu mukim? Awak urang tingga siko, wakatu salat masuak siko. Atu mukim namonyo. Sarupo kami jo Pak Basir, dek kami urang Padang, tu namonyo musafir. Sahinggo salat magrib jo salat isya siko kami bayar tadi. Itu buliah. Ba mangko ndak baranti ustaz tadi salat magrib di jalan. Kalau baranti, tambah lamo tibo siko. Tambah cameh sial ko. Lai sabana kamari kalera ko ndak ado inyo tibo. Ha, tu. Iya kan? Ha. Atau mangko kami tatapkan sajo magrib dan isya dijamak, dikasar di Masjid Ar-Rahman, Kampuang Baringin. Aco itu ustaz tu, Bu. Tu kalabiahan ustaz. Ha, dapek aia dingin tu dapek. Iko ado kopi. Kopi ko baunnyo tu nan marayu. Alhamdulillah. Marayu pado anak gadih rancak lai. Ah, tu namonyo kopi. Nah. Tibo di rumah, sudah lo Nabi makan jo minum, ditanyo dek Pendeta Buairah, "Pak, anak ko anak sia?" Bang ko itu nyo tanyoan tu, Pak Ustaz. Karano dalam kitab, anak nan ka jadi nabi tu anak yatim. Jadi, supayo jaleh nyo tanyoan, "Anak sia ko, Pak, nan umua 11 tahun ko?" "Anak ambo," kecek Abu Thalib. Takajuik Pendeta Buairah ko. "Bang ko takajuik, Pak?" "Ambo nyinyia mah. Pi lai kan ndak berang, Pak, ka ambo doh." "Ndak. Anak baa caronyo? Anak angkek ko atau anak tapatan?" Anak tapatan lai tahu ibu-ibu? Ibu-ibu janda, lah ado anak, kemudian awak balaki baliak sudah tu. Ah, anak nan alah ado jo awak tu, tu anak tapatan namonyo. Dek suami awak nan baru. Ah. Jan dipakai jo istilah lamo tu, Pak. Anak ado urang. Anak tirih, tirih ko kan bocor artinyo. Iya kan? Ah, jadi kasa bana anak tirih, sabuik salah anak tapa. Jawab Abu Thalib, ayahnyo adiak ambo. Adiak ambo tu namonyo Abdullah. Tapi adiak ambo tu maningga sabalun Muhammad ko lahia. Alhamdulillah, ya Allah, sudah saya temukan dua tanda dalam diri anak ini. Iya kan? Ternyata memang dia anak yatim. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat. Pak, buliah ndak pungguang anak apak ko ambo caliak? Iya kan? Kato Abu Thalib, "Buliah." Tapi Nabi ndak amuah. "Malu ambo, Pak." Kiro-kiro pungguang aurat ndak dek laki-laki? Indak. Jadi apak-apak nan karajo barek, iya kan? Buek sarawa jojon, tatutuik pusek di ateh, balabiah dari lutuik sajangka ka bawah. Indak babaju, Pak, indak badoso, gitu doh. Nan jaleh antaro pusek jo lutuik lah tatutuik. Ah, jadi pungguang indak aurat dek laki-laki, tapi Nabi malu. Iya kan? Ndak baa doh Muhammad, pacaliak alah sabanta. Iya kan? Ah, dicaliak dek Pandeta Buaira pungguang Nabi tu. Kaum muslimin, secara samar, ya kan, di pungguang Nabi tu tertulis tulisan. Pi ndak jaleh bana doh, pi samar, pi nampak. Apa itu? Muhammadur Rasulullah wa khataman nabiyyin. Muhammad Rasul Allah dan penutup nabi. Ah, kato Pandeta Buaira, "Ya Allah, ambo lah rela kalau Engkau matian hari kini, ya Allah." Bab itu, Nabi yang akan menggantikan Nabi Musa sudah datang. Ndak lah ambo mati lai doh, ya Allah. Ah, gunonyo kito curito niko, ambo ulang nan tadi baliak. Iya kan? Jalankanlah sunnah nan manuruik Nabi, jan ditambah-tambah dek awak. Nan dibawo Nabi ko sepaat takarajoan dek awak 60 persen, tu lah hebat awak. Ambo raso ndak bisa awak mangarajoan tu, Pak. Baa tu? Ibu salat bara waktu sahari? Bara? Limo. A, Nabi 40. Salat wajibnyo nan limo dek Nabi. Salat sunat 35 waktu. Kalau baliau salat tarawih, Nabi tu kan di rumah. Baa mangko ndak datang nyo ka musajik, nyo takuik kok dikecekan wajib dek umat Islam. Sahinggo nan mambaoan salat tarawih di zaman Nabi tu sahabat. Di Nabi di rumah sajo. Kalau ikuiklah awak salat di balakang Nabi tu, Pak, mambana awak. Bab itu, sampai puasa habis, Itu ditamatkannya Al-Quran 30 juz. Jadi, semalam salat tahajud itu dilakukan oleh Nabi 11 rakaat, sajuz ayatnyo nyo baco. Sajuz, Pak. Ah, kalau di awak, lai salat 20, 23 jo, pi ayat inna a'taina sajo, qul huwallahu ahad, kancang lah tu. Iya kan? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akolah nan dibaco di antaro Allahu Akbar. Iya kan? Urang salat, bapak-bapak, para jamaah, salat 23 tu banyak ambo danga, banyak nan capek. Labiah-labiah di Jawa, Pak. Tu kalua di TV taruih tu, Mak. Kalua di HP. Abah mambaconyo. Sakali se dibaco, Pak. Tapi dengan betul bacaannya tu mamakai wakatu. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Kan ndak lambek tu doh, Pak? Indak lo kancang. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Ambo prakteklah jo rukuaknyo, yo, buliah nampak. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Lai bisa capek? Ado urang, Allahu Akbar. A nan nyo baco. Itu mempermainkan Allah. Itulah salat yang dilemparkan oleh Allah ke bumi lagi, tidak diterima. Iya kan? A, Nabi salatnyo 40 wakatu sahari, salat tarawih ayat sajuz samalam. Gitu, Pak. Kenapa? Nabi itu bukan berdiri dengan kaki, tapi dengan iman. Kalau awak acok berdiri dengan kaki, itu mangarunguik-garunguik ka imam. Kan ado imam nan agak panjang bawa ayat kan? Imam, bisuak den ndak kamari tarawih. Panjang nah ayatnyo. Ya kan? Karano awak badiri jo kaki. Kenapa bisa berdiri jo kaki? Ayat nan dibaco imam tu awak ndak mangarti apo aratinyo. Saya sangat yakin, Pak, kalau ayat dibaco imam tu, urang nan di balakang mangarati, pasti dia khusyuk. Nyo baco dek imam, "Izas sama'un fatarat." Awak mangarati dek baraja, "Apabila langit telah runtuh." "Wa idzal kawakibun tasarat," apabila bintang-bintang telah berjatuhan. "Wa idzal biharu fujirat," seluruh air laut tumpah ke daratan. Air laut semuanya tumpah ke daratan. Tsunami se lokal lai takuik awak. Iya kan? Lokal terjadinyo tu nyo. Iko seluruh air laut. Ah, kenapa urang mambaco itu nyo kecekan panjang dek urang nan maikuik salat di balakang? Nyo ndak mangarati nan dibaco imam tu, samo jo beo. Iyo kan? Beo pandai ndak mangecek? Bilo mangarati nyo, anu nyo kecek kan? Ah, ini yang akan ditingkatkan dalam membaca sejarah Nabi ko. Jan ndak tahu jo awak a nan dibaco dalam salat tu sampai mati. Iyo kan? Umua batambah kurang jo, pintu kubua samakin dakek jo. Tapi a nan dibaco awak ndak tantu doh, Pak. Iyo kan? Nah. Ah, urang tarikat kan banyak di Pariaman ko, Pak. Lah jaleh na bacaan tu dek awak, lah tantu na aratinyo, a kato urang tarikat. Sia nan disambah. Sia nan manyambah, cek. Kalau awak jo mangecek, nah, awak baru alun tu dah lai. Alah barasiah bacaan tu, lah tahu artinyo, alun jo lai. Begitu kata orang tasawuf. Iya kan? Apo lai urang salat di dalam, awak duduak di lua tu. Mandanga kaji ko sunat ko nyo, Pak. Mandanga apak datang kini ko, ndak wajib ke ko doh. Ndak datang ke, Pak, ndak badoso doh. Pi maningga salat Isya, ado urang salat Isya bajamaah di musajik awak, awak santai duduak di kurisi di lua. Kaum muslimin, bapak-bapak, jan ilang namo nan lamo tu, kecek ambo tadi. Islam masuak di Sumatera Barat ko dari Pantai Pariaman. Ya kan? Nah, kalau ado urang Pariaman baralek, baorgen tunggal sampai pagi, Alai sasuai jo tampek masuak agamo tu jo parangai awak kini? Ah, indak. Di ma Ustaz tahu kami pulang mangaji? Satangah 4 lalu sinan, bapak-bapak, ibu-ibu, urang goyang di ateh pentas orgen tunggal. Iya kan? Ambo mohon, bapak-bapak, nyo kampuang barajo kadi, nagari bapaga undang-undang, rumah bapangka tuo. Ambo mohon niniak mamak, alim ulama di Kampuang Baringin ko, jangan mengizinkan orgen tunggal itu sampai malam. Kami di Perumnas tinggalnyo, Pak. Ba mangko Perumnas namonyo, Ustaz? Nyo lah lunas. Dahulu samaso dicicil tu namonyo Perumtang, perumahan baru, barutang. Kini dek lah lunas, Perumnas. Adek awak tingga di Perumnas ko bamacam-macam masa kampuang awak, awak tanam tuo kampuang namonyo. Baralek, sa ndak buliah kami samo sinan tu, Pak. Bab itu, sasek naiak urang. Iya kan? Siko baralek, sinan baralek. Ha, iya kan? Ha, urang nan pai baralek ko lah agak eleh lo. Nyo ka pai baralek kamari, ya, amplop lah tamasuak ka apo siko. Nasi urang lah tamakan. Iya kan? Kironyo nan ka dituruik tu iko apo? Jadi di kami, di kelurahan kami tu, ciek RW tu, Pak, di Perumnas, itu malapor ketua kampuang, sia nan ka baralek ari Ahad kini. Jadi, ndak basobok-sobok alek tu doh, jo nan lain. Orgen tunggal tu buliah sampai masuak wakatu asar. Lah azan asar urang, ndak buliah alek. Ya. Iya kan? Kok ndak Piaman ko kan kabupaten mah, Pak. Tapi banyak ambo caliak jo itu. Mudah-mudahan di Kampuang Baringin ko, saiyo sakatolah niniak mamak jo ulama. Karena itu akan mengundang bala. Lai takana gampo 2009, nama siap, di ma nan paliang parah ko? Jawablah, di ma? Pariaman. Sudah tu baru Padang, itu sekitar kota tu nyo. Iya kan? Ado lo kami kapatang ko mangaji di kaki Gunuang Marapi, nyo bacurito Gunuang Malatuih. Ambo tanyo, ambo cieknyo, tapi inyo lai lo jawek, "Pak, lai ndak sampai abu ka tampek kamari ko, Pak?" "Oh, ndak," cek, "siko ado tukang ambuihnyo," cek. Ah, kecek ambo, "Ba mangko ndak gunuang ka Malatuih suti ditahan, kok iyo lai santiang, Pak? Ndak maambuih abunyo doh. Gunuang ka Malatuih tu ditahan ko. Kok iyo hebat, Pak?" Tsunami ka tibo tu diambek jo tampian, jo niru. Bisa ndak? Ndak bisa. Jadi ndak ado manusia ko, Pak, bara hebat ilimunyo, iya kan? Kiro-kiro di Aceh tu kapatang ko, ado ndak urang tahan basi? Ilimu dabuih tu, kiro-kiro ado ndak? Tapi dek tsunami nyo sapu, Pak, ndak basuo mayik tu. Jadi agamo tu bukan tahan basi. Kalau agamo tu tahan basi, manga patah gigi Nabi kutiko parang? Nabi lah nan ka dikuekan dek Allah lai. Nyo mambela nan bana. Tapi ketika perang Uhud, tiga gigi Nabi kena anak panah di muka ini patah. Iya kan? Untuang baliau didindiang dek sahabat, kok indak badan baliau nan kanai panah. Jadi dalam Islam ndak ado ilimu tahan basi tu doh, Pak. Itu jin nan bakarajo tu. Kalau Apak mampalajari tu, ado Apak di dalam kini ko, acampakanlah ilimu tu. Lai tadanga dek Apak tu. Apak ka mati, ndak ado gunonyo untuak mati ilmu itu tu doh. Malah ndak nyo tarimo dek tanah, karano apak bakawan jo jin. Asa ilmu-ilmu sihir tu, Pak, itu jo jin bakawan. Jin tu bingik ka awak, bangko bingik, nyo ndak dipicayo jadi kalipah dek Allah. Kalipah tu manusia. Ndak picayo Allah ka jin tu. Kalau ndak picayo, Pak Ibu, caliaklah. 5 tahun nan ka tibo, kan urang pemilu lo baliak. Ado ndak jin managakan baliho? "Saya dari Partai Golkar," kecek jin. Kau lihat dong. Bangko ndak nyo tagakan baliho, ndak buliah dek Allah. Jin tu ndak berhak jadi khalifah. Nah, jadi ambo ulang nan tadi baliak, baa kalau kito sapayuang jo Nabi Muhammad, kito jalankan a nan dijalankan Muhammad, pasti kito masuak sarugo samo jo baliau. Jadi, ndak usah kito tambah-tambah a nan dibawo Nabi, ndak usah lo kito kurangi. Caliaklah dalam surah Al-Maidah ayat 3, lah cukuik Islam ko, Pak. Jan ditambah jo nan lain. Ado ndak urang manambah? Nyo mambaco Qul Huwallahu Ahad. Tapi di pinggangnyo ado jimek bakabek jo banang tujuah ragam. Ado ndak urang sarupo itu? Ini gariak di Minang ko. Ado, Pak, ado nan ambo caliak urang mandi, di pangkalangannyo ko jimek, ah. Ado nan di pinggang. Pernah kejadian tahun 94, Pak. Ada jamaah kami, kalau awak ka pai ka Arafah, kan malamnyo awak lah bapakaian ihram tanggal 8. Iya kan? Satiok apak ko ka mamakai kain ihram, jatuah sajo ka bawah, Pak. Aco lah pasang kabek pinggang dulu. Ah, sudah tu elo dalam kabek pinggang kain ihram ko. Nyo cuboan baitu, jatuah jo kain ihram ko ka bawah. Iya kan? A nan kecek Bupati Gustiar Agus, Pak Bupati Gustiar Agus tu Bupati Agam, Pak. Nyo mubalih lah, "Pak, buliah ambo caliak pinggang Pak?" cek. "Buliah," kecek urang tu. Akhirnyo jimek, Pak. Jadi ka pai ka Arafah mangarajokan puncak haji, bajimek je lai. Nyo ingekan dek Allah, ndak bisa kain ihram dipakai. Ambo sajak ketek ndak picayo ko doh, Pak. Jaleh lah gaek lah jadi mubalih ko. Ado kawan ayah ambo, Pak, ya kan? Nyo ndak sambayang, pakoa, pajudi gundu tu. Ah, tu anak ambo nan nomor satu lahia, nyo sadang di rumah. Iyolah lahia anak ang, alah nyiak. Ah, bawa lai ko ah. Ko tangka palasik mah, cek. Nyo agiah ambalau, di dalamnyo ko nyiak, ado kumayan ge, cek. Iya kan? Tibo jalan bacampak lah, Pak. Sajak ketek ambo ndak picayo je tu doh, Pak. Apo lai lah jadi ustad kini, Pak. Ustad, ustad dek ka pai mangaji-mangaji ko, kok ado urang nan jahek ke, pakailah jimek apak agiah kini ko, ambo campakan jimek apak tu. Iya kan? Hah? Kalau ambo sadang mangaji, kok ado urang ingin maniayo, Pak, ambo mati sahid. Iya kan? Adolah urang tukang sihir tu, ah. Ka nyo sihir ambo sadang mangaji ko, ah. Iyo kanai ambo dengan izin Allah. Ambo mati sahid. Inyo masuak narako. Urang maniayo urang tu, Pak, masuak narako salamo-lamonyo. Indak kalua-kalua. Iya kan? Akini jan masuak narako lai, bisuak kawani istri apak di dapua. Kan nyo mambuek samba tu. Nyo kacau-kacau goreang tu jo sendok. Ah, kapik sendok angek tu jo katiak. Gak 2 minik jadinyo. Iya kan? Kok indak kasi junjuang ratok tu. Apalagi api neraka. Jadi, nan mudo-mudo jangan balajar ilmu sihir. Pelajarilah ilmu agama, ilmu yang bermanfaat, yang akan membawa kita ke sorga. Jangan ilmu yang mendatangkan mudarat. Ambo pernah lo mancaliak di kampuang ambo, Pak, ilmu nan mandatang mudarat ko. Urang baralek, Lah masak kalio gulai kambiangnyo urang ko. Baitu sadang manggalagak tu, Pak, lansuang rasan baulek. Iya kan? Acu itu, Pak. Akan taniayo urang baralek tu, ndak ado samba lai untuak urang makan. Itu ilmu sihir. Iya kan? Tapi bapak-bapak, tuan rumah ini orang taat pula kepada Allah. Iya kan? Nyo mandoa saja. Semuanya hilang kembali. Ilimu-ilimu nan model itu jan dipelajari. Kalau ingin sapayuang jo Nabi Muhammad nanti dalam, ado lo ibu-ibu ko nyo pangaruhi dek urang. "Bu, ibu ingin suami ambo di rumah sajo, ndak babini nyo ka nan lain, patuah nyo ka ibu?" "Iyo." "Ah, bialah ambo tolong maubek." "A ubeknyo, Pak?" "Ati pukang," cek. Pukang ko lai amuah mancaliakan muko ka awak. Nah, ini. Iya kan? Sudah tu alai, saga ditembak patuih. Sudah tu alai, ciri harimau tagantuang di ikuanyo aja. Iya kan? Aco bayangan ramuan-ramuan nan nyo kecek tu, ah. Lai ramuan barasiah. Ah, itu nan dirandang, ah, dicampua jo kopi. Diagiahan ka laki tu, supayo nyo sayang ka awak. Iya kan? 2 bulan sudah minum itu, baunyo lah tinggi, nyo batuak darah. Capek mati nyo nan iyo. Nah, tu. Jadi, baa supayo suami sayang ka awak, Pak Ustaz? Minta se ka Allah. Ya Allah, jadikanlah suami saya ini benar-benar cinta kepada saya, ya Allah. Seperti cintanya Adam dan Hawa, Yusuf dan Zulaikha, Ibrahim, Sarah dan Hajir, seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Ibu Khadijah Kubra. Jadikanlah rumah tangga kami aman jadi kakek nenek, ya Allah. Pergaulan kami bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah. Sampai ka sarugo, ya Allah, iko jolah suami ambo nanti. Doa so ambo sehat-sehat, yo, Bu. Ibu-ibu, apak-apak, ambo doa lo sehat. Selalu menambah ilmu, selalu taat, dan mudah-mudahan bisa semua kita diredai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.